ciemnych elementów scenografii. Thank you.
Halo. Ja Państwa, którzy są zdyscyplinowani, bardzo przepraszam, że jest obsuwa, ale tam się wszyscy całują w holu i bardzo trudno ich... Bardzo przepraszamy, bo my jesteśmy gotowi, a tam... Wybaczcie, dobrze? Kolegom i nam.
Wolne miejsca tutaj są. Słuchajcie, zajmijcie wolne miejsca, bo jeżeli ktoś się spóźnił, no to trudno jego wina, bo to jest... Zajmujcie miejsca, błagam, musimy zacząć. Jeszcze miejsca. Wszyscy się bili, a teraz są wolne miejsca. Proszę tu siadać. Siadajcie, jeszcze nie. Jeszcze raz, niech żyje.
wręcz przeciwnie, chciałam, żeby państwo już usiedli. Zaczynamy. Tu są jeszcze miejsca, dwa wolne. Szybko, niech to ktoś siądzie. Tam są wolne. Błagam, szybko, bo was powyrzucam ze szkoły. Tu. Tu widzę. No dobrze, ja chyba zacznę, dobrze? Szanowni państwo, kochani, dobry wieczór. Dziękuję wam za tę cudowną atmosferę. Chciałam właściwie mówić dyskretnie, cała w nerwach, czy nam to wszystko wyjdzie, żebyśmy się czuli jak na urodzinach i na imprezie, a nie na Akademiku Czci. Ale widzę, że nie muszę tego mówić, bo wszyscy tak się po prostu czują. Państwo, i to jest wspaniałe. W każdym razie, dobry wieczór. Jesteśmy naprawdę w wystrzałowym składzie. Szanowni państwo, absolwenci wszystkich pokoleń w naszej dostojnej, no bo już 70-letniej, ale z każdym dniem coraz młodszej, jak to kobiety, wspaniałej PWST. Przepraszam wszystkich tych, którzy mnie nie słyszą, a którzy, do których po prostu ta wiadomość o uroczystości nie dotarła, ale ja przysięgam, że robiłam wszystko. Naprawdę, jeździłam po spektaklach do telewizji śniadaniowych i miałam wrażenie, że wyskoczę zaraz z lodówki. A jednak wiem, że są tacy, którzy czują się urażeni, bo nie. No po prostu nie sposób było w naszych czasach dotrzeć do wszystkich. Jeszcze 7 miejsc. Tutaj proszę zajmować miejsca, które są. Podnieście koło rektora Malajkata? Jakaś szybko młoda aktorka tam powinna usiąść. Idźcie tam, no! Tu jest jedno. Tam jest jedno, nad rektorem Malajkatem. Pokazujcie, gdzie jest jedno. Tutaj, koło Rafała Jędrzejczyka. Tu jest ta... O, tu jest pani... Myślę, że koło pana premiera. Tam nie. Tu jest pani... Gdzie? Tu! Proszę się przesunąć o jedno i pani tu siądzie. Dobra. Szanowni państwo, bo teraz chcę przez jedną sekundę troszkę smutniej, jedną sekundę, potem już będzie tylko kochajmy się i bawmy się. Wielu z nas pamięta ostatni zjazd absolwentów, było to 20 lat temu, było to 50-lecie. Mówiliśmy wtedy Beniowskiego. Obecni studenci, którzy dzisiaj właściwie prawie wszyscy znajdą się na tej scenie, dopiero wtedy przychodzili na świat. Sporo nam aktorów i reżyserów od tego czasu przybyło. Tamtego wieczora mówiliśmy, jak wielu z państwa pamięta, Beniowskiego w Teatrze Słowackiego. Reżyserował to pan profesor Tadeusz Malak. Pan profesor odszedł od nas na zawsze tydzień temu. Miał w tym weselu zagrać, Kaspra i siedzieć tam. Nie udało się i chciałabym, żebyśmy taką chwilą przypomnienia, nawet niekoniecznie wstając, żeby znowu nie robić za dużo zamieszania, pomyśleli sobie o Tadziu i o tych wszystkich naszych kolegach, którzy od nas odeszli. Dziękuję bardzo. Drodzy moi kochani, postanowiłam, jeżeli ktoś będzie zbierać za to baty, to ja, że tym razem spotkamy się w domu, czyli w murach uczelni. Nie wszyscy zmieściliśmy się w tej sali, ale tym serdeczniej witam wszystkich przed ekranami. Wow, może brawa dla kolegów, którzy siedzą gdzieś wszędzie.
przytulam was bardzo gorąco. Telewizja TVN pomaga nam rejestrować wszystko na żywo, więc wszyscy to, mam nadzieję, dobrze widzą. Również widzowie przed ekranami komputerów, ponieważ mamy tak zwany streaming, transmisję na żywo w internecie. Mówię o tym, witam wszystkich państwa w internecie. W każdym razie można jeszcze szybko wysłać SMS-a do rodziny albo znajomych, żeby sobie na stronę PWST weszli. W każdym razie witam bardzo serdecznie wszystkich państwa, którzy nas swoją obecnością zaszczycili. Tych na sali Wyspiańskiego, tych przed ekranami i tych w internecie. Proszę państwa, jest wśród nas wicepremier, minister nauki i szkolnictwa wyższego, pan Jarosław Gowin. Dziękujemy. Proponuję, że tak jak na inauguracji, już kiedy powitaliśmy premiera, będziemy takim klaśnięciem ciach, dobra? Witać wszystkich. Proszę mi z góry, przepraszam, że nie wymienię wszystkich, ale żeby nie było to zbyt ciężkie. W każdym razie, witam rektorów krakowskich uczelni z przewodniczącym Kolegium Rektorów Szkół Wyższych Krakowa, z panem Wojciechem Nowakiem, rektorem UJ na czele. Witam rektora naszej bratniej Akademii Teatralnej z Warszawy, Wojciecha Malejkata. Witam dyrektora kanału TVN Fabuła, pana Macieja Świeżawskiego i dyrektora do spraw produkcji, pana Jarosława Potasza. Witam dyrektorów krakowskich teatrów, wszyscy u nas kiedyś studiowali. Witam naszych gości z Wrocławia i Bytomia, byłych i obecnych prorektorów i dziekanów. I są z nami byli rektorzy Jerzy Trela, Jerzy Sztur, Jacek Popiel i Ewa Kutryś. Wszystkich absolwentów i wszystkich gości witam. Panie premierze, słyszałam, że chce pan nam złożyć życzenia urodzinowe. Szanowni państwo, bardzo dziękuję pani dyrektor za to, że mogę uczestniczyć tutaj w tym spotkaniu z państwem. Jestem po to, żeby nie tylko złożyć życzenia, ale przede wszystkim, żeby wyrazić hołd i wdzięczność za to, co robiliście, robicie i będziecie robić. Wyrazić ten hołd i wdzięczność w imieniu swoim, a w imieniu całego rządu, jeżeli ktoś wierzy, że parlament jest emanacją narodu, to w imieniu wszystkich Polaków. Witam senatorów. Wszyscy zawdzięczamy wam nieskończenie wiele wzruszeń, nieskończenie wiele poczucia piękna. Ja jako uczeń księdza Tischnera mogę powiedzieć też, że dzięki waszej działalności, dzięki państwa działalności, wszyscy ci, którzy stykali się ze sztuką, z przedstawieniami krakowskich, a właściwie, jak widać na tej sali, teatrów całej Polski i wielu najważniejszych scen świata, ci wszyscy lepiej rozumieli samych siebie, bo sztuka jest drogą do samopoznania. Ja nie byłbym politykiem, gdybym nie powiedział, że jestem tutaj też częściowo interesownie, dlatego że wchodzimy w kluczową fazę prac nad nową ustawą o szkolnictwie wyższym. I nie ma nikogo poza osobami na tej sali, kto rozumiałby na przykład, jak parametryzować uczelnie artystyczne. Chciałem państwa gorąco prosić o to, żebyście się jako środowisko w uczelni artystycznych włączyli w pracę nad tą ustawą, bo ona określi ramy przyszłej waszej działalności. I chcę też powiedzieć, że z punktu widzenia Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego uczelnie artystyczne są czymś prawie niezauważalnym gdzieś kompletnie na boku. Ale tym bardziej pozwólcie państwo, że skorzystam z okazji, żeby powiedzieć właśnie jako minister nauki i szkolnictwa wyższego, także jako wicepremier, że to, co robicie, jest konstruktywnie ważne dla
kultury Polaków i konstytutywnie ważne dla duchowości każdego z nas. Bardzo serdecznie wam za to dziękuję. I życzę tego, żeby w następne dziesiątki roczników szły w ślady swoich mistrzów i miały równie niezwykłe dokonania. Dziękuję bardzo. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo, panie premierze. Wiem, że w imieniu prezydenta Krakowa, profesora Jacka Majchrowskiego, nasz wieloletni przyjaciel, pan dyrektor Stanisław Dziedzic, podobno z jakimś prezentem przybył, to prawda? A przygotowuje się już... rektor UJ-u oraz rektor Akademii Teatralnej, dobrze? Tak możecie tutaj... Prezenty. Dziękuję bardzo. Tak, oczywiście. Pani rektor, wielce szanowni państwo, przy tak pięknym jubileuszu szkoła, jak widzimy, wydostojniała, bo i 70-lecie, i wkrótce akademia. Życzyć trzeba tego, co widzimy dzisiaj na sali, a żeby wam towarzyszył zawsze entuzjazm widzów i ogromne poczucie wdzięczności nas wszystkich, ażebyście w szkole ci, którzy studiują tutaj, zdobywali to wszystko, co w teatrze jest najpiękniejsze i szczególne. Chciałbym wam życzyć w imieniu pana prezydenta, ażebyście się umieli pięknie, tak po norwidowsku artystycznie różnić i pozostać zawsze najlepsi. Taka ta szkoła była. Taka ta szkoła była, która wyrosła z pięknych tradycji od Osterwy, Kotlarczyka po dzisiejszych wspaniałych mistrzów. I żeby absolwenci, którzy tutaj przychodzą, byli tymi, którzy będą spełniać nasze oczekiwania. Wszystkiego najlepszego. Panie rektorze, tak według zwyczaju, który poznałam niedawno, wszyscy rektorzy są na ty, ale jak mam do rektora UJ-u powiedzieć Wojtku, to zawsze jakoś tak mi jest. Ale to dziwne, a mnie też, jak z panią rektor rozmawiam. Magnificencja pani rektor, szanowni państwo. Rektorów uczelni krakowskich tu w rzędzie dzieje jest dużo. Nisko się kłaniamy. Dziękujemy za te 70 lat. Jesteśmy z państwa dumni. Naprawdę jesteśmy z państwa dumni. Gratulujemy jubileuszu i życzymy dalszych sukcesów. Bądźcie po tej jasnej stronie księżyca, jak jesteście. Do końca świata jeden dzień dłużej. To jest stosowny oficjalny adres. To jest stosowny oficjalny adres, ale ponieważ pani rektor jest... No, wątłą, delikatną kobietą, pozwoliłem sobie na te rektorowanie w imieniu wszystkich rektorów dać taki symbol takiej władzy, berełko rektorskie. Przyjaźnimy się z Warszawą. Proszę państwa, to jest część tradycji pobytów moich tutaj. Znowu zapomniałem marynarkę. Na znak przyjaźni... No zaraz. Tak, więc tak. No wiem już. Ale chciałem coś powiedzieć, mimo wszystko. Chciałbym, szanowni absolwenci Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej imienia Ludwika Solskiego,
żebyście przyjęli z rąk absolwenta Państwowej Wyższej Szkoły Filmowej, Telewizyjnej i Teatralnej imienia Leona Schillera w Łodzi, który ma zaszczyt reprezentować Akademię Teatralną imienia Aleksandra Zelwerowicza w Warszawie, tego oto Zelwera. Absolwenci wszystkich szkół teatralnych, łączcie się. Poprosiła mnie jeszcze o głos pani Zofia Czerwińska, absolwentka z 57 roku. Zapraszam panią Zosię. Wprawdzie ja z tyłu jestem lepsza, ale troszeczkę mi główkę. Koledzy, kochani, jak tu widzę wszystkich właściwie do roczników, pani rektor, kochana, kłaniam się damom, starcom i młodzieży serdecznie. Proszę państwa, dlaczego ja tutaj dzisiaj w ogóle ledwo stoję? Dlatego, że ja też mam jubileusz. To tak, studiami jestem 10 lat młodsza od dzisiejszej jubilatki, bo akurat 60-lecie mam ja i mój rok, jeżeli ktoś jest. Natomiast, no, taka... nieprzyjemna sytuacja dla mnie osobiście, bo ja jestem, kurczę, 10 lat starsza od jubilatu. Mam po prostu 80 lat z małym ogonkiem, proszę państwa, i byłaby to może i tragedia, no ona jest tam gdzieś, że gdyby nie to, że 80 lat jest w tej chwili, proszę państwa, światowej sławy wiekiem. Dosłownie, w tej chwili bardzo wielu oskarowców, bardzo wielu noblistów ma właśnie 80. Bardzo dużo wielkich ludzi na świecie ma 80. U nas... Romek Polański, to jest Krzysztof Penderecki, ja kobiet nie wspominam, bo może sobie nie życzą. Ale Zofia Loren to mogę spokojnie powiedzieć. No więc ten wiek, ta 80 jest wiekiem tak pożądanym, że chcą go w tej chwili mieć nawet ci, którzy nigdy nie mieli. Co to jest, koleżanki i koleżanki, 80 lat dla młodej kobiety? Dlatego, koledzy, kochani, ja przez te 60 lat straszyłam w 5 teatrach, z tego 30 lat w Teatrze Syrena. Utłukłam 300 filmów, a znana jestem z 3 zdań. Może herbatki, panie inżynierze? Zara, jeszcze 2 zdania. Prawe oczko mi się rysza. Kto całe życie mieszkał w mieście, to się za Chiny do wiochy nie przyzwyczai. Alternatywy. Ja nie żałuję, dlatego że to jest magia kultowych seriali po prostu. Ale kiedy ci ja dostałam się do tej Syreny, małe Miki bardzo, to ja proszę kolegów szanownych, wpadłam w gęstwę wielkich gwiazd.
gwiazd ogromnych, prawdziwych, sławnych. Zośka Kot! Nie! O, jeszcze dwa zdania. Proszę Państwa. Chwileczkę, koledzy. Ja tutaj dążę do czegoś, co jest ważne. Zrozumiecie to. Ja, proszę Państwa, właśnie w tej sytuacji zorientowałam się, że te wszystkie gwiazdy są bez szkoły, chociaż wielkie. Jedna z nich podstawiła mi nogę na scenę. Fizycznie. Fizycznie się przewróciłam. Psychicznie tę hańbę do dziś odczuwam. Proszę Państwa, koledzy kochani, szkoła nie daje nam talentu ani zdolności. Szkoła nas uczy etyki zawodowej. I to jest bardzo ważne. Niedawno zaczęłam próby, przyszła grupa młodzieży, nikt się nie przedstawił. Ja więc podeszłam, przedstawiłam się. Powiedzieli kurtuazyjnie, że nie muszę się przedstawiać. Ja powiedziałam, że muszę, ponieważ to jest jedyny sposób, żebym poznała ich nazwisko. Koledzy, kochani, to więc ja to, po to tutaj dzisiaj ledwo stoję. Proszę Państwa. Aktor, wszyscy wiemy, aktor to wędrowiec. Raz zdobywa Himalaje, już kończę. Raz zdobywa Himalaje, a raz tapla się w grzęskim błotku. Nasz Holoubek powiedział, aktor gra, żeby nie zwariować, że nie gra. Koledzy, pamiętajmy, że szkoła... Kończymy ostatnie zdanie. Szkoła jest... przedsionkiem teatru, ale sercem aktora jest teatr. Dziękuję. Pani Zofio. Szanowni Państwo, dostaliśmy piękne adresy okolicznościowe, pełne najlepszych życzeń urodzinowych. Napisała do nas m.in. pani minister Wanda z Winogrodzka, wiele i wiele innych osób. Bardzo dziękujemy wszystkie, opublikujemy na naszej stronie internetowej. Ja teraz bardzo się będę starała mówić szybko, ale muszę parę rzeczy powiedzieć. Te smycze, które Państwo dostali, chcę, żeby z Państwa na zawsze związały z tym miejscem, uwiązały, bo są naprawdę symbolicznym pożegnaniem z nazwą PWST. Tę nazwę zawsze będziemy nosić w sercach, jednak zmienia się rzeczywistość. Pan premier, pan minister mówił o nowej ustawie o szkolnictwie wyższym. Musimy zaznaczać naszą akademickość. I od przyszłego sezonu ta zmiana nazwy następuje płynnie, bo już dużo osób o tym wie, już nawet niektórzy myślą, że już jesteśmy akademią. Będziemy Akademią Sztuk Teatralnych imienia Stanisława Wyspiańskiego, wielkiego krakowianina, który wyniósł teatr do rangi sztuki, ale nasz Ludwik Solski będzie nadal patronem Wydziału Aktorskiego w Krakowie, jak było na początku. We foyer wisi wystawa prac, projektów studentów krakowskiej ASP, ponieważ wymyślamy nowe logo i to chciałam Państwa zaznajomić z takim etapem prac, bo już jesteśmy bliscy tego wyboru. Proszę sobie prześledzić, jak to wygląda. Dalej, bo mam ściągę. No, żeby uczcić dzisiejsze święto, pobędziemy sobie zaraz w Bronowicach, poprzypominamy sceny z Wesela Wyspiańskiego. Myślę, że to będzie pierwsze wesele w ponad 100-osobowej obsadzie. Samych panien młodych te na biało, to my jesteśmy panny młode. Szkoda, że nie zmieścimy się i że nie możemy w tym weselu zagrać wszyscy. Ale mam nadzieję, że w finale się nam to uda. Proszę być czujni. W drugiej części uroczystości, po krótkiej przerwie,
Będziemy krzyczeć przez megafony na korytarzach, że to już. Chcemy Państwu pokazać dzieło, które przepełnia mnie dumą i wielką radością. Przepiękny film o naszej PWST w reżyserii Aleksandry Potoczek, wyprodukowany przez TVN Fabuła. Powiem Państwu, że gdybym ja była 18-latką, trochę żałuję, że nie jestem, to naprawdę marzyłabym po zobaczeniu tego filmu, żeby tu studiować. A to sama prawda. Po uroczystości ten film będzie wyświetlany we foyer w wersji zapętlonej, żeby każdy, kto na przykład z jakiegoś powodu go nie zobaczy tutaj, mógł go zobaczyć tam, ale naprawdę warto. Specjalnie film robiony na tę uroczystość, ale myślę, że zdobędzie niejedną nagrodę na festiwalu, bo to jest wybitny film. Teraz jeszcze szybko parę słów o dzisiejszym wieczorze. Około 22:00 po części oficjalnej i po torcie w sali 210 na pierwszym piętrze rozpoczną się mini recitale naszych kolegów, absolwentów, więc bardzo Państwa tam zapraszam, nawet z winkiem do tej sali, żeby kolegów posłuchać. W programie, który Państwu wręczyliśmy, jest plan budynku i tam są takie sale wyznaczone jako punkty spotkań roczników. To oczywiście nie oznacza, że już tam Państwo macie w tej sali siedzieć na zawsze. To tylko chodzi o to, żeby spotkać może jakiegoś kolegę, którego by się na przykład nie poznało w przelocie, żeby w ogóle w tym tłumie jakoś do siebie dotrzeć. A potem proszę sobie wędrować po całej uczelni. Bankiet będzie dosłownie wszędzie. Będzie również w amfiteatrze taki ogrzewany namiot, nie tylko dla palaczy. Będzie i bigos, i sushi, i dania wykwintne, i słodkie, i oczywiście również trunki. We foyer może ktoś z Państwa już widział, zbudowaliśmy ściankę do fotografowania się. Bo przecież wszyscy jesteśmy gwiazdami. Nasza studentka Iza Kubrak, która świetnie robi zdjęcia, będzie wszystkim chętnym robiła zdjęcia, co ważne. O, co ważne, nie wpuściliśmy żadnych paparazzi. Mamy tylko jedną panią fotograf, która nam oddaje wszystkie zdjęcia. Oczywiście bili się o to. Ma być domowo i dyskretnie. I jeszcze bardzo ważna sprawa. Ogromnym staraniem zespołu pod wodzą pani prorektor Beaty Guczalskiej powstała książka. Jest jeszcze dosłownie ciepła i pachnąca drukiem, w której każdy z Państwa znajdzie swoje nazwisko. To naprawdę nie było proste. Gigantyczna praca, tam będzie oczywiście oprócz Państwa nazwisk wiele innych ciekawych rzeczy. Niestety nie stać nas, żeby to był prezent dla każdego, ale dzisiaj jest cena promocyjna. I ja, skoro jesteśmy przy prezentach, bardzo ważna część, przeczytam teraz sponsorów, dzięki którym możemy się naprawdę dziś tak godnie spotkać. Ja ich przeczytam, a potem im zrobimy owację. Są to Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego, Miasto... Może po razie, tak? Miasto Kraków, telewizja TVN z panem Edwardem Miszczakiem. Naprawdę to są nasi nowi przyjaciele. Mogę? Przepraszam. Pan Tadeusz Likus. Dzięki niemu gwiazdy śpią w hotelach starym i pod różą wypas. Restauratorzy, kochani. Pan Jan Kościuszko. Panowie Jerzy Kięczkowski i Krzysztof Setkowicz ze Słodkiego Węzla i Miyako Sushi. Oraz pan Aleksander Jurek. Pan prezes Andrzej Zdebski, Krakchemia S.A. I pan dyrektor teatru Warietę Janusz Szydłowski, którego nie muszę przedstawiać. Ustawa o wychowaniu w trzeźwości zabrania mi wymienić sponsorów. Ale proszę łaskawie przyglądać się etykietom. Proszę się przyglądać etykietkom, dobrze? Zwłaszcza tym na piwie na ty i tym na b na mocniejszych trunkach. Szanowni Państwo, jeszcze jedno ostatnie właściwie zdanie, że ten gigantyczny wysiłek organizacyjny, nasza pięknie przygotowana szkoła z plakatami, to co się dzieje na scenie, to jest dzieło pracowników uczelni. Nie mam po prostu słów na to, żeby wyrazić, jaka jestem im wdzięczna, jacy oni są wspaniali. Naprawdę wśród takich ludzi, takich pracowników być fajowo jest być rektorem. Ostatnia sprawa już. Państwo w pierwszym rzędzie bardzo proszę uważać na nogi, bo tutaj będą szaleli czasami
studenci Wydziału Wokalno-Aktorskiego. Oni są bardzo energiczni, dobrze? Proszę im nie utrudniać, tylko jak oni się pojawią i przemkną, to już wtedy możecie te nogi z powrotem prostować, ale na ten czas. To bardzo ważne. Nie podstawiać im nóg, właśnie nie podstawiać im nóg. Nasi zresztą skrzypkowie to również studenci Wydziału Aktorskiego. A teraz już się bawmy. Żeby zmienić nastrój, przypomnę takie słowa z Wyzwolenia Wyspiańskiego. I nimi zaczniemy właściwie. Jest tam rzeczą właśnie taką, że zawsze się w nią tłucze jednako. Wrażenie, jakie wywołuje, jest tym, co w sobie kto poczuje. Przymyka na mnie jako na obrazek. Obrazek malowany.
bez skazek, prawie świeże, naturalne, rysunek ogromnie prawdziwy, wszystko aż do ram, idealnie. Widzę, znawca osobliwy. Czegóż pani się gniewa? Że pan jak Lohengrin śpiewa nade mną jak nad łabędziem, że my dla siebie nie będziemy. I po cóż tyle śpiewności? A tak. Tak. Z rozlewności towarzyskiej. Co przyniesie i no raz się przetańcuje. Wyjście sobie, a my sobie, każdy sobie rzepkę zrobię. Myślałam, pomówię z matusią, to by wnuczka kołysała. A to wyjście skora kumosiu, ledwo że w koło spojrzała, już by mi syna swatała. Hej, jo się bawiła w przódź. Teraz bym lo inszych chciała. Coraz więcej potrza ludzi. Żeniłabym, wydawała. Drużba tańczy? Proszę ze mną. Panienka obsesem wpada. A w kółeczko! Dookoła.
Anielka Seta wesoła. Ano, Kaśka będzie rada, jak przestoi. Kaśka? Jaka? Ano, ta co w kącie, taka. Druhna? Już ci druhno pilco, co mi ona żonę daje. Raz do koła, raz do koła. Panienka się nie zgniewają, że ją lepiej gadnę, pacie. Ano, Kaśka w sobie syrso. Raz do koła, raz do koła. Pewno drużba kocha Kasię. Panienka seta wesoła. Chciał tańcować, to bym z Jaśkiem tańcował. Mogę się po... ofiarować. A mogę się ofiarować? Może by panienka chciała? Proszę, proszę, tak chwilkę w koło. Jak wesoło, to wesoło. Jasiek dzisiaj pierwszy drużba. Najmilszą mi taką służbę. Zawsze się co przecie zgarnie. Dobrze z tym wyglądacie. I pani datysnie ma. Jeszcze się widzicie młoda? Jak po Marcinie Jagoda. Może jeszcze się wydacie? Bardzo proszę nas nie zapominać. Co i tacy, co mu gardzą. Powiedz ze wsi. Powiedz z chłopa. Patrzą koso, zbędą prędko, a tu mi na sercu lętko. Sami swoi. Polska szopa! Ksiądz dobrodziej już niedługo będzie nosił pelerynę. Może i należy mi się, lecz pewnego nic nie wisie. Inni także robią ślinkę, może sprawię pelerynkę. Może z konsystorza przecie popatrzą okiem łaskawym. Życzę bardzo. Chodź są dadzą, ino te ciarachy twarde. Trzeba by stać i walić mordę. Moja duszka tu się mówi o kościelnej dostojności, którą mają przyznać jego mości. Ja myślała, że co inne. Naiwne to i niewinne. Cięgiem, no rad byś godać, jakie to kochanie będzie. A ty wolisz całowanie? Będziesz kochać? Powiedz. Przecie ci już wygadoła. Przecie ci mnie nikt nie wydrze. Serce do kochania radsze. Toś już moja. Radość, szczęście. Nie myślałem, że tak wiem. Ale chciałeś. Masz wesele. Ach, nie patrzę, jak całuję, nie całuję, kiedy patrzę. Alica, masz coraz gładsze. A krew się tak zesumuje. Pocałuj, że jeszcze, jeszcze. Niechże tobą się napieszczę. Usta, oczy, czoło, więc. Takie stanie nasyceniec. Nigdy syty, nigdy zadość.
Taka to już będzie radość. Całowałbym cię bez końca. A, to męcąco robota. Nie dziwota, nie dziwota, żeś tak zbladnął, taki wrzący. Nie chwalący, nie chwalący. Spokoju mi nie dawało. A bo chciałeś. Sama chciałem. Cóż to za szkaradne sztuki? Myśmy takie samouki. No, kochałem się po różne. A ciebie chcę kochać po swoje, po naszemu. A, no z duszy. Jak ci dobrze, niech ta będzie. Teraz ci mnie nic nie zwiedzi. Takem pragną zboża, słońca. Bo z wesele, bądź do tońca! Żeby mi tak rzekła, która sercem już dysponująca, tak po prostu, no, chce ciebie. Jak jaka wiejska dziewczyna. Ja oświadczyć się mają. Skądże taka pewna mina? Wcale insze miałem plany. Jeźnim plany miał w ogóle, chciałem coś powiedzieć. Czule. Chciałem zapukać w serduszko, coś usłyszeć, coś posłuchać, jak to się tam musi ruchać, jak to się tam musi palić. Muszę panu się pożalić. W serduszku nie napalono. Jak kto weźmie mnie za żonę, będzie sobie ciepło chwalić. Muszę panu się pożalić, choć zimno można się sparzyć. Amor mógłby gospodarzyć. Amor ślepy może zdradzić. Amor duch skrzydlaty gończ. Pretensji do skrzydeł wiele. Więc się na pretensjach kończy. A nie kończy się w kościele. Byłby to już amor w klatce. Lis w pułapce. Motyl w siatce. Paść królowej na usługach. Ślub po zapłaconych długach. Miłość nęci rozmaita. A, to z nami kwita. Kwita, nie myślałem, że coś świta. Czemu to pan jeszcze szuka? Że nie poszłem na naukę. Cóż się uczył? Tak wzajemnie, ja od pani, pani ze mnie. A na cóż mi tej nauki? A nic. Więc? Sztuka dla sztuki! Przykładem wielu ludzi, bo to człowiek jest człowiekiem, usiada się tylko z wiekiem. Niby jak to ważne, Enrico? Wyście młodzi, choć się dzisiaj wszystko godzi, przyjdzie czas, że was pochłodzi. Dzięki. Niech się ksiądz nie trudzi. Niech nie trudzi się dobrodziej. Wdał się Pan Bóg już w tę sprawę i ten wszystko załagodzi. Byliśmy rano w kościele, braliśmy ślub u ołtarza. Ale to tak się zdarza. Ogromnie przypadków wiele. I przypomnieć pożyteczne. Podziękujże za obawę. Zdarłabym jej łeb jak krosna. A kocha, bo jest zazdrosna. Ach, kolorowa bajecz. Kochasz ty mnie? Może, może. Cięgie mi na dodo zatem. Bo mi serce wali młotem. Bo mi w głowie huczy, szumi moja jak... Toż ty moja? Twoja jak czak! Już ci twoja! Co tak, tak? Ciągnie mi nowa na złotę. A ty z twoim sercem złotem nie zgadniesz, dziewczyno, żono, jak mi serce wali młotem. Gdy cię widzę z tą koroną świecidełek, tym rozmaitym gorsecie, tak cudownie.
jak lalkę dobytą z pudełek. W sukiennicach, w gabilotce, zapasecka, gor, spódnica, warkocze we wstążek, w splotce. Ach, toż to moje, toż to własne, a jak światłem gorą lica. Buciki mam trochę, siostrze! A to zezu, moja złota. No tak oto ze sercem robot. Tańczuj bosko. Panno młoda? Co sta znowu tak nie można? Co się męczy? W jakim celu? Trzeba być w butach na wesele. Elektryczność z oczu bije. Zgrzałam się. Marzy o kochaniu. Co tam pani serce czuje? Może pańskie serce zatem? Umie pani strzelać batem? Jak to? Co to tak? Przez kogo? Tak w powietrze. A! Szeroko! Co tam panu serce czuje? A umie pan kopnąć nogą? Tak przez kogo? Nie tak srogo. Tak w powietrze, a wysoko. Na co? Po co? Dla niczego. To nic złego. Nic tego. To zagadka. Sfinks. Sfinks. Meduza. Może z tego pan odgadnie nowoczesny styl harbuza. Tak jak ja odgadłam znadnie próżność na wysokiej skale w swojej własnej śpiącej chwale. Zeus i Pan Bóg mieszka w niebie. Przed się obaj są u siebie. Psychę to najczulej pieści. O tym? O tym, kto, gdzie to? Pani wie coś z głuchych wieści. Nie dosięgło jeszcze oko. Rozumiem coś z wielką biedą. Nie dosięgło jeszcze oko. Nie zawlokłam się na turnie. Tak tam dumnie, szumnie, chmurnie, bałamuctwa w wielkim stylu, które już przeżyło tylu. Różni więksi, mniejsi, niscy. Wszystko bardzo wyjątkowe, bardzo dziwne, bardzo nowe, tylko że tak robią wszyscy. Słucham, co to za wymowa? Słowa, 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 słowa. To uczucia tak się garną. Szkoda, żeby szły na marno. Ale gdzie ta? Ale gdzie ta? Pan myśli, że ja zajęta? Widzę, że pani pamięta, jaka komu etykieta przylepiona i przypięta. Szkoda, żeby szły na marno te uczucia, co się garną. Pan poeta, pan poeta. Otóż to, to etykieta. Chciałabym kochać, ale bardzo, ale tak bardzo, bardzo mocno. To ta muzyka gra tak skoczno i pewno serce tobie skacze. Jeszcze się dosyć, dość napłacze, nim go kochanie ułagodzi. Pociesz się serce, pociesz miła. Jeszcze nie jedna łza mogiła od tej miłości ciebie grodzi. Że tak losy szczęściem gardzą, że tak nie sypią szczęściem w oczy, tylko tak zaraz błyski gasną, ledwo się w oczach świt roztoczy. Musisz przejść w przódy cierpień koło. Przejść musisz w przódy męki, bole. A potem kiedyś będzie wesoło. Jak ci ból serce dość na kole. Ja, gdybym była losów panią, na przykład taką wiesz, Fortuna,
to bym odarła złote runo, żeby dać wszystko ludziom tanio, żeby się tak nie umęczali takim bieganiem ciężkim, długiem. Każden jak więzień za swym pługiem. Żeby się syto nakochali, żeby się wszystko im kręciło, jakby się złote nitki wiło. A tu są takie parki stare. Co nożycami tną wszędziwo. A chyba to za jaką karę? Miłość jest taką nieszczęśliwą. Za czyjąż winę, czyjąż karę rwać chcą wszędziwo parki stare. Tak bym chciała kochać bardzo. Musisz przejść. Nie mogę bez. Musisz się w przódy dość naszlochać, napłakać, zbeczeć razy wiele. A że postawią cię w kościele, a potem sobie możesz kochać. A czym uczucia moje gardzą? Nie to. Nie, jeszcze miałam w myśli. Chciałabym. No. Żeby się kto zjawił, kto by mi nagle się spodobał, żebym się jemu też udała, żebyśmy razem do tego doszli. Na to przyjdziesz? No tak, no na to. Takiego bym kochał. I to bardzo. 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 Przyszedł Mosiek na wesele. Ja tu przyszedł nieśmiele. No, jesteśmy przyjaciele. No, tylko że my jesteśmy tacy przyjaciele, co się nie lubią. A tak, bo jak są tacy, co schubią, to są tacy, co się boczą. A niech się boczą. A jak oni potrzebują, to ich u mnie jest bardzo wiele. Zastanę. No, to tak jak w kieszeni. Pan dzisiaj w kolorach się mieni. Pan to przecie jutro zrzuci. Narodowy chłopski strój. No, pan się narodowo bałamuci. Panu wolno, a to ładny krój. No, to jeszcze było. To jeszcze wróci. Jak będzie każdy patrzeć przed nos swój, może co z tego będzie. Na inkszy raz. A to właśnie teraz. Taki czas. No, ja tu gram na skrzypce, a pan na bas. Przyszedł Mosiek na wesele, bo mu basuje. Już ja wiem od mojej córki, że pan młody muzykę czuje. Pragnąłem widzieć pannę Rachelę. Ona przyjdzie sama tu. Mówiła, że zamiast snu woli widok panny i wesele. Wykształcona. Nawet wierzę. Mówi, że ją muzyka bierze. Za mąż jej nie biorą jeszcze. Może ją przy poczcie umieszczę. Moja córka to kobieta. A jest panna model? Całkiem jak gwiazda. A więc satelita. Jakie tylko książki są, to czyta. A i ciasto gniecie bałkiem, była w Wiedniu na operze. W domu sama sobie bierze nos na cały Przybyszewski. A włosy nosi w półkole, jak włoscy w obrazach anieli ala Botticelli. Żeby pan był kiedy przecie chciał z nią gadać. Chciałem.
Raz byłem, to nie zastałem. Ona lubi te poety. Ona nawet chłopy lubi. Ona chłopom kredyt daje, to mi się aż serce kraje, bo to rzecz drażniąca wielce. I nieraz jestem w rozterce. Tu interes, a tu serce. Po co się pan z chłopką żeni? Są panny inteligentne. Ale mnie się zdają przeciętne. Kocham te z Botticellego, ale nie chcę zasypać nimi każdej pędzi naszej ziemi. Ach, poszła! Moja córka. Jedna mnie tu zwiodła chmurka, jedna mgła o parę nocy. Ta chałupa rozświecona z daleka jak arka w powodzi. Błoto naokoło potopy, hukają pijane chłopy. Ta chałupa rozświecona, grająca muzyką w noc ciemną, wydała mi się arcyprzyjemną jako arka. Na kształt czaru w łodzi i przyszłam. A ty pozwoli? No, niech sobie Rachel poswywoli. No, pan się mną Żydem brzydzi. A ją to pan musi uszanować. Ona się ojca nie wstydzi. Przyszła pani z nami potańcować? Jeśli szuka pani parki, przygarniemy ją w noc ciemną. Tam są tańce, tam są grajki, a tu zastaw gospodarski. Ensemble jak z ferii, z bajki. Ach, ta chata rozśpiewana, jakby w niej słowiki dźwięczą i te stroje ukąpane tęczą. Ma pani słuszność, ćmy brzęczą najwięcej wokoło świec, gdzie błyska muszą się zbiec. Zlatują się w dobrej wierze na oślep, serdecznie, szczerze. Nie domyślają się wcale, że ich tam czeka ogarek, co im będzie skrzydła piec? Na skrzydłach tu pani przyszła? Na skrzydłach? Myśl moja zwisła, szłam przez błoto po kolana od kaczmarz tu, do dworu. Ach, ta chata rozśpiewana, ta roztańczona gromada. Zobaczy pan, proszę pana, że się do poezji nada, jak pan mi trochę zmieni, doda? Tak to czuję, tak to słyszę. Ten spokój i tę ciszę, sady, strzechy, łąki, gaje, orki, żniwa, złoty majep. Żyłem dotąd w takiej cieśni, pośród mułów szarej pleśni, wszystko było szare, stare, a tu naraz wszystko młode. Znalazłem żywą urodę, więc wdecham to życie młode. Teraz patrzę się i patrzę w ten lud krasy, kolorowy, taki brześki, taki zdrowy. Chociaż szorstki, choć surowy. Wszystko dawne coraz bladsze. Ja to czuję, ja to słyszę. Kiedyś wszystko to opiszę. Teraz tak w powietrzu wiszę. W tej urodzie, w tym weselu. Lecę jak mnie konie niosą. Od miesiąca chodzę boso. Od razu się czuję zdrowo, chadzam boso z gołą głową. Pod spód więcej nic nie wdziewam, od razu się lepiej miewam. Interesuje. Ja się patrzę i miarkuję. Tak od pierwszego spojrzenia. A myśli pan tak z niechcenia? Trzask gromu. Udłować można. Otóż, panienko wielmożna, miłość, amor,
strzała złota. Amor, amor, Bóg Bożyszcze i woła. Rzuca się na pastwę oślep i woła, i zapale, i zniszczę. Bellerofon leci oklep. Pani poezją przesiąkła. Ledwie słówek parę brząkła muza pani, a już błyski. Pan sądzi, że koniec błyski, że mnie porwie amor Bożek? Oto, od stóp głowy do nóżek Galatea. Co, ja? Nimfa? To samo mi właśnie powtarza pewien koncypient jurysta. Więc go pani zaniedbuje, że to człowiek pracy. Limfa! To jest tak, jak się zdarza zbyt często, co tylko powtarza, co kto drugi gdzie umieści, w poezji albo powieści, nie indywidualista. Pani żąda z pierwszej ręki? Jak od... Kwiatów. Od jabłoni, jak od kwitnącego sadu, nie, jak od chmurek. Cała ta poezja, co goni w powietrzu, którą wichr miata, która co dnia świeża wzlata, z wszystkiego fosforyzuje. Pan to pisze, ja to czuję, więc... I czegóż pani życzy? Miodu, rozkoszy, słodyczy miłości, roznamiętnienia i szczęścia. A miłość wolna? Ach, marzyłam o tym zawsze. A gdyby tak szczęście łaskawsze pożaliło się jej biedy? Przestałabym marzyć wtedy. Jak się żenić, to się żenić. Komu dzwonią lat południe, niech się śpieszy użyć w czasu. Tak się pić chce przy źródełku, ożenić się w tym pragnieniu, to tak jakby w uniesieniu... W równe nogi wskoczyć w studnie. Nie utonę, nie utonę. Topi się, kto bierze żonę? Niech się stopi, niech się spali, byle ładnie grajcy grali. Byle grali na wesele, jak się tak muzyka miele, choćby usnąć w tańcowaniu, przy mieleniu, przy hukaniu, w zapomnieniu, w kołysaniu. Światy czarów, czar za światem. Jestem wtedy wszystkim bratem i wszystko jest moim swatem. W tym weselu, w tej radości Bóg mi gości pozazdrości. Graje miłe, spanie miłe, życie było zbyt zawiłe. Miło z nami uciec z życia. Sen, muzyka, granie, bajka. Zakupiłbym sobie grajka. Granie miłe, spanie miłe, życie było zbyt zawiłe. Miło z nami uciec z życia. Sen, muzyka, granie, bajka. Sen, muzyka, granie, bajka. Spać, bo życie zbyt zawiłe.
Trzeba by mieć ogromną siłę. Siłę jakąś tytaniczną. Żeby być czymś na tej wadze, gdzie się wszystko niańczy w bladze, gdzie się wszystko niańczy w bladze. Sen, muzyka, granie, bajka. Sen, muzyka, granie, bajka. Sen, muzyka, granie, bajka. To już tak po uszy sięga. Los, fatyga, czas, mitręga. Los, fatyga, czas, mitręga. Spać, muzyka, granie, bajka. Spać, muzyka, granie, bajka. Spać, muzyka, granie, bajka. Spać, muzyka. Do duszy nada. Gada, gada, gada. Patrzcie, kumie. Patrzcie, kumie, co się wam to przydarzyło. Panu daje, panu bierze. Ani mi się o tym śniło. Piękne pany. Szumne pany, i co wy na to mówicie, że to niby różne stany? A co tam po kim szukać stanu? Ot, spodobała się panu. Jednakowo wszyscy ludzie. Ot, pany się nudzą sami, to się pięknie bawią z nami. Bawią, bawią, moi ściewi. A to dawniej były gniewy. A to dawniej krew bywała i splamiła krew sukmary. Byli tacy pochańcy. Ja nic nie wiem. Jestem czysty. To tam pewnie swoje robi czart i ogień wiekuisty. Nie wódź nas na pokuszenie. Panie Jezusie najsłodszy, wyście znali. Byłeś młodszy, a ja bywał blisko, bywał. Widziałem, patrzały oczy, jak topniał śnieg i krew spłukiwał. A potem widziadło kroczy, wielką czarną chustą wieje i krew sieje. Straszno, podobno cholera. Tylo stal luda zabiera. Padali jak bąki rażone, byle ka pod płot na gnoju. Bierze sobie odpocznienie. Pań, kreślicie krzyż daremno. Na czołach jakby znaczone plamy czarne i plamy czerwone. Dopust boski i rzeź dopust. Odbywało się w czas zapust. Od wydziadu jakby kruk. Włóczycie się przy weselu. Hej, hej, stary przyjacielu. Będzie pan mój wnuk. Ano, panie arendarzu, jutro. Termin. Ja to wiem. A Mosiek jest akuratny, dlatego trzymam z nim. Co do czego Żyd jest nieprzydatny do takich rzeczy z groszem, zawsze się przyda. Bo chłopak jednaka bieda, nic nie sprzedam z pustym koszem. Bierę plac. Daję, bierę. Moje, twoje. Twoje, moje. Chłopską biedą nie obstoję. Patrz, dobroży, co się dzieje? Przy stolach się chłopy biją. Czepiec Maćka gruchnął w lep.
Maciek ta ma mocną głowę. Może mu i nic nie zrobił. Może rozbił na połowę. A niech się tak chłopy biją. To Mosiek w nim wódkę leje. Żyd chłop, wódka, stare dzieje. A sprzedaje, bo mam sklep. Czepiec jutro ma mnie płacić, to dziś w kolo bije w pysk. Na chłopach się chcesz bogacić, drzesz podwójny zysk. Chcę dobrodziej na nich stracić, karczmy oddam. Jeszcze czas. Czas to pieniądz. Dług rzecz święta, jutro termin. Żyd pamięta. Pomów z czepcem. Chamy piją. Kto by zadał z tą bestyją? O mnie mowa! Jestem czyją! Panie Czepiec, znów coś było! Obmył się już i zje będzie! Żyćko wszędzie w się! A wam to coś i patrzy się! Za te bitki, zwany, kłótnie! Zawzięty jestem okrutnie! Po co mi się pies sprzeciwiał? Panie Czepiec, wyście winni, wyście zapłacić powinni za mój konicz. Pipsie ścirwo! Konic twój! Łżesz! Z nas się żywią! Sają naszą krew! Rozłudzą! Nasze szyćko świństwem brudzą! Panie Czepiec, macie dług! Nawet koniec nie był wart! Te trzy kopki rańczat! Nie dam nic! Pozwijcie sądem! Ciewy, ciewy z kiepskim rządem! Toć do waszej łaski ino Mosiek w karczmie się rozpirał. A bo wy nie chcecie płacić. A budżecie skórę aż miło. Prawda jest, za duży czynsz. Spuścisz czynsz już ksiądz dobrodzi. A bo trzeba drzeć takiego. Jaka tak zasłuszna, muszę. Nie dam księdzu, dopóki nie zapłaci swój dług. Płaćcie dług. Cykaci! A któż moich groszy złodzi? Czy Żyd Jucha? Czy dobrodziej? Wódka. Josiek! Wróżba! Słuchaj, bratku, co ci powiem na ostatku. Zgadnij co? Nie. No. Że te panny to nas chcą. Kasper! Drużba, słuchaj, bratku, co ci powiem na ostatku. Zgadnij co? Nie wiem. No? Że tak onej no kpią. Co to o to? Różni są. Jesteśmy nie lada jacy. Alboźmy to, jak się tańczy. Postawię.
czy dziwota zamiast wody, że chce mleka? Że nie gonie, kto ucieka, na konkury lat nie trwonie, jak ci co lat kwarantannę czekają, nim zgarną pannę. Mego zdania to nie zmienia. Punkt widzenia, kąt widzenia. O ten kredens, o tę szafę rozbiją się jako rafę i najbardziej zakochani. Znałem takich, proszę pani. 5 lat byli zaręczeni, naraz kredens wszystko zmieni. Mego zdania to nie zmienia. Pani się kiedy zakocha w chłopie? Pan może wywróży. Mam do chłopów pociąg duchu. Lecz byś musi ładny chłopiec. Powrót. Powrót do natury. Nie tak trudno tego dociec. Nie trafia się inszy, który... Skarżył się już pani ojciec na ten... romantyczny ton. No wszystko dla mnie pozwala. Nawet sobie mnie zachwala. Interesujące, co? Wyzysk, handel. Ja i o. Wszystko się w poezji topi u pani. Ojciec i chłopi. Ogromnie dużo wierszy czytał. Pisała pani kiedy? Nie chciałam. Gust ten właśnie wielki miałam, żeby nie pisać. Lichą formą się brzydzę. Ale za to, kiedy spojrzę, to widzę. Tę poezję zaklętą, tę świętą. I tym jestem szczęśliwa, że święta i dla mnie żywa. Ze świętymi pani przestaje. Za pan brat z różami w ogrodzie, za pan brat z obłokami. A ku swojej wygodzie chce pani za pan brat z poetami. A pan ciągle mnie łaje. Cała ta przyroda tajemna przestała mi być ciemna. Patrz pan, róże na ogrodzie, obwitą w chochoł ze słomy. Przed tą pałubą słomianą poskarżę się mej poezji. Powiem, jakich się herezji nasłuchałam, jak się jem to kąsać, gryźć mnie, com przyszła zakochana. Zmówię chochoł. Każe przyjść do izb na wesele, tu. Może uwierzycie mu, że prawda, co mówi Rachela. Pani na imię Rachela? Czy to postać rzeczy zmienia? A, pani się zarumienia? Cieszę się pani imieniem. Sproś pani, jakich chcesz gości. Imię pani tak liryczne. Prawda, śliczne. A teraz proszę miłości wysłuchać. Chcę poetyczności dla was i chcę ją rozdmuchać. Zaproście tu na wesele wszystkie dziwy, kwiaty, krzewy, pioruny, brzęczenia, śpiewy. I chochoła! Już pan wierzy. Już to pana zajęło. Słoma, zwiędła róża. Noc, ta nadprzyrodzona moc. Może być weselna feta na wielką skalę. Teraz pana pochwalę. Pan mnie zajął. Pan teraz poeta. Szal zapomniał. Otula się pani w szal? Więc już adieu? Nie dorosłam do wielkich skarb. Bawię się, bo pasyl co tylko.
że co zechcesz, to się stanie. Miłość! Płonie z lic. Jakub! Ja nie umiem nic! Niby na moje zawołanie? Na prośby i na rozkaz twój, żeś to dzisiaj panna młoda, jak jaśmin, jak jagoda. Jacuś się teraz chodzi, tyle się spodziwo o mnie. Jesteś szczęśliwą, panno młoda. Zaproś gości, którym źle, których bieda, piekło dręczy, których ból się strachem męczy i od wyzwoleństwa, wyzwoleństwa, wyzwoleństwa się rwie. I po cóż te z piekła duchy? Niechaj przyjdą na podsłuchy, na wesele, gdzie muzyka. A to mi pan zabił ćwika. Kas się tyle luda zmieści. Muzyka ich chwilę popieści. Duch takie chwile przystanie, a potem jak dym znika. On coś i potrzyba jest. Może się inksi poznają, o co chodzi. Ot! Mój mąż! Pan młody. Tyś pan młody. Słuchaj! Przecie ty poeta. I ty dzisiaj sprawisz gody. Ja szczęśliwy! Do gospody sprosiłbym tu cały świat! Taki mam rad. Zaproś, że tego ho-ho. Tam za oknem wbił się w sad. Przyjdź, chochole, na wesele, zapraszam cię ja, pan młody, wraz na gody do gospody. Jest na tyle jeść i pić. Może sobie z nami kpić. Dla nas samych dość, za wiele. Przyjdź, chochole, na wesele. Przyjdę, przyjdę, jak mu zwolę. Taś, taś, taś. Skoro północ zacznie bić, do mostu na izbę przyjdź. Sprowadź jeszcze kogo chcesz. Ciesz się z nami, ciesz godami. Psa, psa, psa. Dzieci spać!
grać. Pokiel będą grać. A tam te dziecka śpią. Jeszcze leżą jak obcą. Chodź tu zaraz. Matusiu, jeszcze tylko w kółko raz. Przyjrzę się im z komina. Nie będzie z księci jutro wstać. Z łuska trzeba wyganiać, a do łuska trzeba gnać. Nie pójdę, matusiu. Zaraz będą cepiny. Muszę widzieć cepiny. Matusieńku, matusiu, ino dziś, ino dziś. Oczy ci się psy mykają. Ślipki ci się mrużą. Chciałabym być duzą. Jak cepiny przypinają, jak zruchny słudzą. A przynieś tu lampę, ha, pozakołysz dziecko. Dobrze mi się spraw. To pójdzie z kółec. Żeby ino wicher wiał. Co się komu w duszy gra, co kto w swoich widzi snach, czy to grzech, czy to śmiech, czy to kapcan, czy to pan, na wesele pójdzie w tam. A cóż to za śmieć? Tatusiowi powiadaj, że tu gości będzie miał. Jako chciał, jako chciał.
A ty mi się przepadaj. Śmieciu jakiś, o chole. Puszcza! Na pole! Tatusiowi powiadaj. Puszcza, puszcza, na pole, głupi śmieciu, o chole! Szepnij w ucho, mamusie. Wynocha, paralusie. Kto mnie wołał? A! Słowiany wygusie! Wynocha, paralusie! Ubrałem się w co ta miał. Sam twój tatuś na mnie wdział, bo się bał. Bo się bał, jak jesienny wicher do, zaś bym zwiądł róży krzak, a tak, tak, a tak, tak. Skądże bym ja sam to wziął? Precz! Iść precz na pole! To mnie wołał, czego chciał. Narzeczony? Przyrzekałeś mi? Byłaś dla mnie słońce złote. W moim domku zimno mnie. Mróz jakiś i od was wionie. Zimnemu biur dmie. Ogniem, żarem lico płonie. A krew w tobie wrę. Miałam ci być poślubiona. I mój ślubny, ty. Maryś, Maryś, narzeczona. Długie moje sny. Katy mieszkasz? Każdy jest. Jechałeś do obcych miast. Czekałam na cię długo, długo i nie doczekałam się. Goniłem. Każdy jest. Goniłem. Każdy jest. Gdzie ty mieszkasz? Gdzie? Goniłem do różnych miast. Różnych miast. Rozcholaniec. Pędzi wiatr, może gdzieś w ziemię, a? Gdzie mnie to cyga? O mój Boże, Boże mój, to już z ciebie to cygat. Ka twój grób,
Ha, twój grób, pod dno, gdzieś i za daleko. Nie dobiegnie, nie doleci. Łzy mnie palą. Łzy mnie pieką. Licho bierz, grób mój. Otom jest. Otom twój. Czy pamiętasz jeszcze dzień, jak nas gruszy cieniu cień? Tu, w tym sadzie, na zieleni, wśród połednia, wśród promieni, przy mnie stałaś w dłoni dłoń. Dawno, dawno, tyle lat. Skończę ku mnie główkę. Skoń! Hańśmy stali dłonią w dłoń, szedł od ciebie swat. Dawno, dawno, tyle lat. Miałabym tyle wesele, co jak dziś. Jak to dziś? Potańczymy raz dookoła. Potem zaś znów mus mnie iść. Są tu twoi przyjaciele. Ostań chwilę. Raz dookoła. Potem to już mus mnie iść. Mus mnie woła. Ano dziś nasze wesele. Raz dookoła, raz dookoła. Taki smutek idzie z czoła. Takie zimno wieje z ust. Przytul mnie do twoich ust. Przytul mnie do piersi, rąk. Nie chytaj się moich wstąg. Taki wieje trupi ciąg. Kochaj! Precz! Nie sięgaj nic! Nie broń mi się! Nic to! Nic! Zimnem dołu wieje strój! Ty nie mój! Ty nie mój! Mus mnie woła! Mus mnie woła! Raz dookoła. Raz dookoła. Ktoś się za mną włóczy wciąż. Ktoś przede mną ciągle stąpa. Domek mały, chata skąpa, Polska. Swoje, własne sny, własne trwogi, zbrodnie, łzy, własne brudy, podłość, kłam. Znam. Zanadto dobrze znam. Zacz kto? Błazen. Wielki mąż. Wielki, bo w błazeńskiej szacie. Wielki, bo wam z oczu zszedł. Błaznów coraz więcej macie. Nieomal błazeńskie wiece. Salve, bracie. Ojcze, salve. Szereg dobrych błaznów zrzekł. Przywdziewamy szarą barwę. Koncept narodowy gaśnie. Trzeba by do służby narodu błaznów całego zastępu. Okropne rzeczy się dzieją. Śmiechem i szyderstwem biegu obudzić, ośmielić zdolne serce, spodlone, niewolne, które naszą krew zaprawia. A wolicie spać
To jedno. Usypiam duszę mą biedną i usypiam brata mego. Wszystko jedno. Wszystko jedno. Tyle złego, co dobrego. Okropne rzeczy się dzieją, patrzeć na przebiegi zdarzeń. Dalekie, dalekie od marzeń. Tak odległe od wszystkiego, co było wielkie w kraju. Że to, co było dobre, przepadło. Bezpowrotnie w mroku zbladło. Asan jako spowiedź ty. Spowiedź widzę cudzy grzech. Asan się zalewał zami. Duszę krwawi, serce krwawi. Ale znać Asana mowy, że jest tak przeciętnie zdrowy. Jutro humor się naprawi. Gotów mi płakać najrzewniej, rozczulać się swoich grzechów, u bliskiego szukać tramy, zbrodni, grzechów, brudów, plamy. I za swojego bliskiego wziąć publiczne rozgrzeszenie. A doprawdy warte śmiechów może jeszcze rozgrzeszenie wziąć kapłańskie z cudzych zbrodni. Wina ojca idzie w syna. Niegodnych synowie niegodni. Ten przeklina, ów przeklina. Brat pamięta, ród pamięta, kto te pozakładał pęta. I że ręka, co przeklęta, była swoja. Tyle żalów o nie swoje? A cóż tobie niepokoje tych, co w grobach leżą? Myślisz, że się trupy odświeżą strojem i nową odzieżą? A ty z trupami pod rękę będziesz szedł na ucztę mękę? I razem z trupami żuł? Czym się tylko kiedyś kto truł? Wsączał w siebie i pił? Czym tylko kto gdzie gnił? Czy to ma być twoja krew? Moja krew. Moja krew. Zaśpiewałeś kruczy to. Tobie tylko dzwoni w głuszy pogrzebowych jęków dzwon. A słyszał, żeś kiedy zwierzy jak dźwięczy i śpiewa on. Zygmunt, Zygmunt. Dzwon królewski. A to ci on nam tętni dziś, jak grzebiemy, kto nam drogi. Zwołuje nas, każąc iść posłuchać kościelnych szumów w wielkim zamęcie rozumów. W wielkich modlitwie rozjęku. On, pan, ten dzwon królewski, co nieustannie brzęczy. Nasz ton. Nad przepaścią stoję i nie wiem, gdzie drogi moje. Byś serce moje rozkroił, nic w nim nie znajdziesz inszego, jako te niepokoje. Sromota, sromota, wstyd. Palący wstyd, jak oweś fata nas pędzą w przepaść. Ty wid! Ja wstyd! Piekło wiem gorsze niż Dante, piekło żywe! Żyję w piekle. Społem w przepaść! Społeczeństwo, oto na tortury najstroższe. Śmiech, błazeństwo. To my, duchy najuboższe. Społem to jest malowanka. Społem to duma panka. Społem to jest chłopskie wpysk. Społem to papuzia kochanka. Bróżność i nadczłowieczeństwo. A przy tym to maleństwo. Serce spęknione, co krwawi. Niechby się to raz wszystko spali.
zetrze się, na proch się sypie, jak kolumny na gruz się rozwali, byśmy padli jadami potruci na pogrzebawej stypie. Niechby się to raz wszystko spali i te polskie posty dusz do polskich świętych i te nasze mosty czułości tęczowe nad pustką rozpiętych, nasze malowanki częstochowskie w koronach i wszystkie wiary. Nieszczęścia wołam. Puszczyku, zgrałeś się przy zielonym stoliku. Tragediante. Komediante. Dla ciebie, błazeńska laska. Na wesele, idź. Bądź tę narodową kać. Serce trój. Głowę trapć. Nie mam już tekstu. Na wesele! Daj dłoń. Puszczaj. Ty mój. Puszczaj. Ty mój. Zbieraj się, skrzydlaty ptaku nędzarzu. Na koń! Na koń! Przepadnie przekleństwo męka. Co mówisz, okropne widziadło? Na koń gdzie? Jak? Żelazna dzwoni twoja szczęka, żelazna więzi mnie ręka. Na koń. Zbudź się, ty żak. Ty lecieć masz, jak ptak. Noc ponurych wichrów łkań wstajesz z lochów, z prochów, skał. Na głos mój ty będziesz drżał. Grunwald, miecze król, Jagiełło. O hajno się po zbrojach cięła wichr wył. I doł, i wiał stosy trupów. Ciało, a krew rzeką płynie, rzeką. Tam to jest olbrzymów dzieło. Witold, Zawiszaj, Jagiełło, tam to jest. Z pobojowiska zbroica się w skibach przebłyska. Żelezce połamane groty, drzewce powbijane do ciał. Z trupów zapora, z trupów wał. Spiesz, tam leżą stosy ciał. Ja przeparłem trudniska wieku. Czas bym wstał. Czas bym wstał. Łzy mnie pieką. Łzy mnie pieką. Czymże bym ja tam być śmiał? Niosę dań, orężny szał. Dech twój zimny, dech grobowy. Patrzaj w twarz. Patrzaj w twarz. Ślubuj duszę, duszę dasz. Za przyłbicą pustość, proch. W oczach twoich czarny loch. Za przyłbicą noc. Zbroja głuchym jękiem brzękła. Miecz, miecz, siła nie ulękła. Patrzaj w twarz, patrz mi w twarz. Ktoś jest. Moc. Przyłbicę wznieś. Rękę daj. Duszę weź. Patrz. Śmierć. Noc. Diabły moją piją krew, szarpają mi pierś, plecyska,
Psy zjawiska, łby ogniska szarpają, sięgają trzew. Wojewoda! Wojewoda! Puszczajcie litości! Jest. Każ muzyce dla mnie grać. Mnie na piekło stać. Ja pan, ćwierć kraju mam w ręku. A jak kto po cichuteńku powie Jezus, jam wolny na chwilę, powietrzem się zasilę, odetchnąłem piersią całą. Bierz ty, ile złota zostało. Patrz, oto niecki. Diabli mi to nieś kazali. Co noca księżyk nasypią, a stawowi czernicy przeklęci krzyczą za mną: panie Branecki, nie żałuj. Krew moją chlipią. Aman! Hetmaniłeś ty, hetmanie, chociaż byłeś łot. I sam król był tobie kmot. Przewodziłeś, a my dzisiaj w psiej niewoli. No. Nie hetmany, strzęp, łachmany, gruz. Duszy ziemi mróz. Ciebie ogień pali. Przecież nic nas nie ocali, ani król, ani ból, ani żal, ani płakanie. Hej, hetmanie, dzisiaj to mój dzień miłości. Czepiłeś się chamskiej dziewki? Polska to wszystko hołota. Tylko im złota. Trzeba było do bękartów carycy iść smalić cholewki. Byłać we mnie ta cnota. A stanij tu Polski, nie żałuj. Jesteś szlachcic, to się z nami pocałuj. Jesteś wolny. Jeszcze diabli. O, gębuj! Widzę, nie przyszatni. Miałem rzec, coś miałem rzec. Szczęść Boże przy weselu. Przyjacielu. Kto? Ty, pechli, precz, piekielny. Ja weselny. Dajcie, bracie, kubeł wody. Ręce myć, gębę myć. Chce mi się tu na weselu żyć, hulać, pić. Precz przeklęty. Dajcie, bracie, kubeł wody, gębę myć, ręce myć. Krew na włosach. Nie pyskuj, nie powtarzaj, już. Już wiedzą o tym w niebiosach, a stało się to w zapusty. Precz przeklęty! Nie, no ty nie przeklinaj usty, boś brat. Drży! Ja mszel. Przyszedłem tu do wesela, bo byłem ich ojcom kat, a dzisiaj ja jestem swat. Dajcie, bracie, kubeł wody, ręce myć, gębę myć, suknię prać, nie będzie znać. Chce mi się tu na weselu żyć, hulać, pić. Jeno ta plama na czole. Cholera! Zaraza grób! Widzisz, w orderach chodzę. Plam na podłodze od krwi. O krew, obmyję próg. Dajcie ino, bracie, wody, kubeł wody. Gębę myć, ręce myć. Nie będzie znał. Przeklęty Mario, strać!
Gadu, gadu, stary dziadu. Trzeba się do roboty brać. Kubeł wody, gębę myć. Nie będę próżno stać. Na wesele, na wesele! Pójdź tańcować, boś ma brać. Kasiu! Kasiu! Susta Jasiu! Bo to widzi z Kasiu, że to tak mnie ciągnie bez pół. Pójdź Kasisko ku mnie. Co się mam ci sepnąć? Co? Że co? Radź. Co z nami? I na ogrodzie rosi. Nie byśmy byli sami. Kasper! Idę po stodołę. Po co? Idę ty. Sprawdź, idź ty pierwy. Na mój słomę. Przyjdziewa. A co się trzymacie? Gniazdo wygo? Ja do zaniacki pierwszy lejna, w kuchy ci z wyobrazą! Jest taka się chycić za co? Dobry, dawaj już nic kwiatu i na czarnie mnie przynieś wódki! Przynieś wódki! Naści, grosz, zaróg! Już ci rację moc! Lec! Powiedziałam tak na hece. Kasiu, byś to w sobie miało. Byś bym głośny wspólnie grał. Na ogrodzie się zrosiło. Jak chcę z gęby na. I nowy. Co ty, Kasiu? Byle ka. Już ci Kasprus miło, co? W sobie. Ano. Już ci. Za. Spełzła mi się wstąska, Kaś. Wstąska? Od gorseta? Nie tak. Podwiązka spódnicy. Abyśmy głośni, Kasisko. Paciorki różańca. Jeden taniec jak drugi, jednaki. A łańcuch taneczny długi do rana, od rana do nocy. Bokie starcy, piecywa i kocy. Hulacz, hulacz, w kółeczko tańcować! A pocałuj, bo będziesz żałować. Tak ci mi to granie odkryli. Poczekaj, będziemy szczęśliwi. Mój ty Boże. W jakim dworze postawimy semodrzewiowy twór? Brzuski za oknem ci zasadzę. Żelaza strasznie sypko pusta, choć ściany we szerokie ocieni. Będziemy se siedzieć w zieleni, będziemy se siedzieć w maju w kwitnącym sadzie. W paradzie. W paradzie. W paradzie. Będzie słońce i pogoda, słońce i pogoda. Będziemy se razem do ogroda. Pójdziemy se razem do ogroda. Będziemy se fiolecki słychać, fiolecki słychać. Będziemy se. Yeah.
okiem ku szopie, podrzućcie co żry. A pod musi wielki być! Ubiory na nim czerwone, siwa broda, a nie grał siodła. Jak te dziady z Kalwaryje, co niosą nirę u pasa. Niech pan wyjrzał się! Ania się z kośćmi rozbiła w ten weselny dzień. Kogóż ta ciekawość przywiodła? Latarkę zaświć. Jak żyję, jestem takiego Polaka nie ujrzą. Bo mało żyjesz. Jeszcze dużo takich Polaków ostało, co są piękni. A Kasię dosyć kryje. Zaraz będzie latarka i do ciebie przypie ta siarka. Wasza mość, żona wstroi się w alkierzu, niespodziany gość. Właśnie była przy pacierzu, bo się dziecka kładło spać. Wolno ci spytać o nazwisko? Ktoś mi znany? Ktoś serdeczny, ktoś kochany? Ktoś, co groźny, dawny, stary, jak wiek cały. Ktoś mi znany, niespodziany. Pan, dziad z lirą. Werny Chora, wy mnie znany, spodziewany. Wy, o którym jeszcze wczoraj tylko we śni, tylko w marze, jak owi dawni mocarze, wy na koniu, siwym koniu, poprzed dom mój z wieścią, wy ze słowem, wy ze słowem. Rozkaz, słowo. Dawno serce już gotowo tym wezwaniem piorunowym. Złoty róg. Jutro. Wszelki duch. Jutro. Żono! Słuchaj no! Żonisia! Bądź no! Hanuś! Co z takiego? Osobliwy ten dzień dzisiaj. Tyle naraz wiem nowego. A złego co ty dobrego? A wiesz mama, tyle tego, że mi w głowie huczy, szumi. Kto zrozumi, kto zrozumi? Cóż takiego, możeś chory. Kto ten stary? Kto ten stary? Werny Chora. Tylko nie mów to nikomu, to ci mówię po kryjomu. On był tu w tajemnicy. Kajus poszedł. Precz, odjechał. Bardzo ważne mówił rzeczy. Trza się zbierać. A co tobie? Trza się zbierać.
pasy, torby, moja flinta, pistolety. O Jezusie, jakieś borby po nocach, gdzie jest to? Co znowu? A być gotów. Wołture, ty ledwo stoisz, jesteś chory. Zaraz konno jechać muszę. Cary z mory, jakoś siła? Poprzysiągłem się na duszę, konno muszę. A, co z tobie, cygoromska? Ledwo stoisz, jesteś chory. Poprzysięgłem się na duszę, konno muszę. Cary z mory, jakoś siła? Od tej pory żyć zaczniemy coś wielkiego. Chowaj Boże, cego złego. Tam już jakaś wielka zgoda. Kazał słowo, jechać muszę. Zaprzysiągłem się na duszę, konno muszę. Widmo z piekła. Wołture, ty jesteś chory. Cosi, gdziesi, kajsi, ktosi. Miłeś doza. Duch ponosi. Zdolasz konia, dochodzić, dosiąść skapy. Pojedziesz, zwoływać chłopy. Jechać teraz trzeba? Musi. Zagubię się w tej czeluści, wszędzie straszne, błotne chlapy. Ależ Jasiek to przeleci. Konia se odwiozę z sopy. Musi. Ważne rzeczy! Nasza? Przeleć! Przeleć w cztery strony, pukaj w okna, zakrzycz! Musi! Niech tu staną przede świtem! Niech tu staną przed kaplicą chłopy z ostrzem rozmaitem! Chłopy z kosą! Dobra nasza! No będzie się i pałasza! Zepon wojok, dobra nasza! Dobra nasza! Lecę duchem. Tajemnica? Chłopi z kosą. Niech same wichry mnie poniosą. Niech przed świtem staną. Musi. A nie słuchaj, choć czart kusi. Jeno prosto. Co? Swego losa. Na wrzosy padnie rosa, zanim ptaki zaświergocą. Lecę duchem! A leć z mocą! Hej! Masz w łapę. To jest dar. Szczere złoto, cóż to? Czar. Pacuj roztajnych dróg. By cię nie zmógł jaki czort. Nie chylaj się nigdzie po nic, no leć! Do samych granic! Wróć, nim trzeci pieje kur. Wrócisz. To se staniesz tu. Wtedy tęgo zadmij wróg. To się taki wzmoże duch, jaki nie był od lat stu, bo wszyscy natężą słuch. Wolę goreć w piekle poty. No nie zgub, bo róg złoty. Opasę bo zsyła jasny Bóg. Opasę się. Moja czapka z pawim piórem. Stawaj tu przed trzecim kurem. Hapszy! Hanu! Szczęście w ręku. Szczęście. Szczęście znalezione. Kach. A pod progiem na przysieniu. Szczęście w ręku. Cała złota. O misterna ty zrobota. Kto to zgubił? Schować trzeba. Zwołać ludzi. Spadło z nieba. Trzeba pokazać zgromadzeniu. Mimo czego. Szczęście w ręku. Tego z ręki się nie zbywa. W tajemnicy się ukrywa. Światom się nie przekazuje. Szczęście swoje się sanuje. Złota. Prawda. Rzuć do skrzyni.
prawdziwej do ręki wzięła, szczęście swoje się szanuje, czyli piekła darczy z nieba, ale jęsze szczęście moje. Co ty, Godos, ja się boję. A bo jeszcześ nie pojęła, skończyć nędzę, zacząć dzieła. Jakie dzieła? Co za dzieła? Co zem to ją nie po... Orły, kosy, szable, godła, pany, chłopy, chłopy, pany, cały świat. Zaczarowane, wszystko była maska podła. Chłopy, pany, chłopy, szable, godła, orły, kosy, aż na głowie stają głosy. Wszystko była podła maska, farbiona jak do obrazka. Cały świat zaczarowany. Tobie, ty gorącka, połóżę się, boś pijany. Świat pijany, cały świat. Zaczarowany, puść mnie. Ja mam jechać, muszę, poprzysiągłem się na duszę. No. Gwałturety! Co się dzieje? Co się stało? Co się dzieje? Co się stało? A wy co wy jesteście? Wy się wynudzicie w mieście, to się wam do wsi zachciało. Tam wam mało, tu wam mało. A ot, co z nas pozostało? Lalki, szopka, podłe maski, farbowany fałsz, obrazki. Kiedyś gdzieś tam tęgie pyski i do szabli, i do miski. Kiedyś gdzieś tam tęgie dusze, pół wariackie, ani muszę kogoś zbawić. Kogoś siekać! Dzisiaj nie ma na co czekać. Nastrój? Macie od nastroje. W pysk wam mówię, litość moje! Tak zniwelować, zanurzyć się poszczyt głowy, ten świat zdrowy, indywidualność zdusić, do prostoty się przyłożyć. Ale cóż, kiedy natura rozśpiewała moją duszę, mimo żem chciał się pogłębić. Na plan pierwszy wstąpić muszę, czuję! Wsia krew, serce czuję. Nie na żarty, choroba serca. Po cóż pijesz? Niebezpieczną. Ach, to już prawie szaleństwo. A jednak i to męczeństwo żyć tak z pustką w duszy wieczną. Piję. Piję, bo ja muszę. Bo jak piję, to mnie kuje. Wtedy piersi serce czuję. Strasznie wiele odgaduję tak po polsku, coś miarku. Szumi las, huczy las, has, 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 has. Chopin, gdyby jeszcze żył, to by pił. Has, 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 szumi las, huczy las. Połóż się na kanapie. Jak się wyśpisz, pójdziesz w tar. Tańcowałem z Morawianką. Nigdy nie chciał w taniec brać. Przecież mnie na litość stać. Ona chłopka, a ja pan. Jak się prześpię, niech poczeka. Sen. Sen. Niech poczeka ta. Długa droga i daleka. Jedzie drogą wielki pan. Coś się marzy?
I ja śpiący. Chodź na łóżko, zgotowione! Nie, zostanę tu, w fotelu! Całowałem Morawiankę, a trzymałem flaszkę w łapie. Flaszka mi się przechyliła i czuję, że wino kapie. No szkoda wina. W tym przyczyna, że trzymałem flaszkę w łapie. Chciałem wyjąć korek, a tu korek coraz na spód idzie. Myślę sobie, daj go katu, wyciągnę korek za włos. Na włos długi Morawianki, a ona poszła po szklanki. No ale się jakoś stało, że wypiłem flaszkę całą. I musiałem wypić włos. I to mnie tak rozmarzyło, że się kochać począł naraz. Chcę całować drugi raz. I tutaj nowy ambaras. Bo runął jak głaz. Pamiętaj na drugi raz wprzód całować, potem pić. Tam. Wprzódy zmarnieć, potem żyć. A podcież już niechże śpią. Z płyniem inni po raz przyjdą. Ptka! Uciekajcie, kysz, a kysz. A prenu ledwi. Co się nawesołuje z młotu, a później no cięgiem narzeka. Tego szkoda, tego szkoda. Tak da, jak się co da. Ale pięknie się odbyło. I natomiast stawę państwa patrzy, a po zimo. Widać to niewyspane, co jakie. Po zimo, a nie odyjdzie. Widać im się żyćko udało. A na psy jest zało niemał. Tyle o zrywki w całym bidzie. Thank you.
Ze snu? Z nocy? A, sen to miałam. Choć nie spałam i no w taki ległam niemocy. Od miłości panna młoda osłabła. We złoty, ogromny karocy napotkałam na śnie diabła. Takie mi się głupstwo śniło, tak się ta pletło baiło. I od razu diabeł jak z procy, i od razu kareta złota. A tak ta na śnie nie dziwota, ze się jakie byle co zwidzi. Niech ino pon nie sydzi, bo pon to pod nią zdziwuje, jeszcze w sędy rozgaduje, choćby cej co, choć nie ma co. A są tacy, co za to płacą, że z jednego takiego bajania można sobie powóz sprawić. I zestrojonego diabła i ogromnie wielu gapił zabawić. Od tańcenia takiemu słabła. Śniło mi się, że siadą do karety, a oczy mi się kleją o rety. Śniło mi się, że siedzę w karecie i pytą się, bo mnie wiedzą, bez lasy, bez jakieś murowane miasta. A gdzie z mnie biesy wieziecie? A oni mówią, do Polski. A kasty z ta Polska, a kasta, pon wiedzą? Po całym świecie możesz szukać Polski, panno młoda. I nigdzie jej nie znajdziecie. To może i szukać szkoda. A jest jedna mała klatka. No niech tak Jagusia przymknie rękę pod pierś. To zakładka gorseta. Zesyta trochę przyciaśnie. A tam puka. I co za taka nauka? Serce? A to Polska właśnie. Jaka to piękna dla pana chwila. Ja panu oddana. A że to tak przemija. I ani się pan coraz zbliża, ani ja. Bo ja wciąż nie śmiała. Pani by tam stała i stała na tym wichrze. Ach, ten pęd, a potem te głosy coraz cichsze, coraz dalsze i ta muzyka bliska i te wszystkie na sadzie zjawiska, którym ja widziała. A że to tak przemija. I że my się rozejdziemy. Że się wzajem zapomniemy. To jest pan mnie zapomni. A jak się Rachel oprzytomni, to będzie marzyć. I może będzie smutna. To będzie pani kontenta, że myśl upornie zajęta smutkiem, a smutek to piękno. A jak się struny jakie rozpękną, zacznie grać ten żal,
wtedy weźmie pani szal i przystanie jak polimnia w ogrodzie i pomyśli, jaki krój jest w modzie, w co się ubrać, mając iść na bal lub do koncertowych sal, a tam to się spotkamy. No, a cóż ten serdeczny żal? I ta na moim czole chmura? A od czego jest literatura? To wejdzie w sztukę, w jakiejkolwiek formie, ale wejdzie, czy jako sonet, czy liryka, czy peleton powieści. A moja muzyka? Ale moja muzyka serca? Prawie miłość do pana najszczersza. Ta będzie najszczerzej oddana, aż do wiersza. Naciskał sumią, z wymyślą het dookoła. To może co będzie, he? Teraz tego, co z nicego. Kaj się zbirą, kaj się grą, może by był kogo prą. No, może by nie było źle. O, może byś tam chcieliś nim konno lecieć. Konno? Gdzie? A ja to wiem. Kto jak kto? Ale ja! Panowie, macie tak wiele absorbującej pracy, a wesele zbawiło pana? Radcy jestem od głupstwa oderwać się chwilę. Pańska praca rzecz cenna, a pan takim przerywa ją gestem, tak ją wspomina niemile. Tę rzecz serio. Rzecz serio? Nie ma, wszystko jest prowizoryczne. Przekonania, opinie, twierdzenia.
Jednak prawda. Nawet prawdy czy. To tak zależy od człowieka. Ale gdy pan sam ucieka z posterunku. Pani, to akcyza, placówka. Imaginacja, danajd, zbyteczne trudy. A to pan bywa wiele. Tak, z nudy. Człowiek się tak w młyn zamiele, że bywa. Bywam wiele. Wist, partyjka, kolacyjka, bisi, dalsi, przyjaciele. Z biegiem lat, z biegiem dni, ten umarł, tamtego brak. Człowiek sobie marzy, śni, a z nudy przybiera frak. Przyjechałem na wesele i choć mi niejedno wspak, jakoś dobrze. Panno młoda, jakże wy sobie będziecie żyli? A kasta, ty ja wiem, jestem się niezgodaś nim. Ja wiem, że twoja uroda niejedną trudność przesili. Żeś sobie młoda, no. Ale o czym wy będziecie mówili, jak tak nastanie wieczór długi, mówić się nie chce, trzeba przesiedzieć. Wykształcony, ty bez szkół. Po cóż by, proszę pani, godął, jakby mi nie miał nic powiedzieć? Po cóż by sobie gębę psuł? Cieszę się, a myślę sobie, że ci będzie siostro żal. Czego? Żal? Jakaś do pola ganiała. Krasą mi się Radkę. Jakieś jeszcze była mała i ty, i Hanusia, i ja byłyśmy razem doma. Że ci się zacnie bezstajnie, żeś goleniej wyrosła zwyczajnie i bez całej tej wsioskiej roboty, bez tego harowania, że jak ty będziesz panią, cieszę się, a myślę sobie, że ci będziesz ostrożna. Czego? Żal? Że ci się będzie cniało bez tatusia, bez nos, bez tych płotów, bez ogroda. Że choć się chłopem ucieszysz, jest ty tu płacąca przylecisz. Bo tu to k duszy mos, bo tu się serce przyjęło. A tam ci będzie samotno, a tam ci będzie markotno. I bez to ci będzie żal. Mało, szkoda, krótki żal. A teraz to sobie chwal. Rumień się teraz i pal, ale tutok dusza się ostanie i tutok twoje kochanie. A tam ci będzie samotno i bez to ci będzie markotno i bez to ci będzie żal. Takie zimno, bardzo rano. Noc tę dzisiaj nieprzespaną zapamiętam długie czasy. Zapewne, noc to poślubna. To jest zawsze siłopróbna. To wszystko na żart. No tak, jak leci czart po nocy.
Nie zeszła jeszcze noc. A, trafiaj ty, orły z proc. Ja wolę garnik spokojny. Sad cichy, woniami ukojny. A! To moi panowie tu. Kosa, jaka piękna. Aby nastawiona. Prawda, ostro najeżona jak do bicia. Cóż to będzie z tego? Ano nastawiona do użycia. Ale to moi panowie nie wiecie, jak widzę, co się gotuje. Cóż to czepiec mówią? Czy dobra ta jaka sprawa? Ano właśnie, sprawa. Rzecz ciekawa? Rzecz ciekawa. Co żeście to niby mieli, żeście tak nagle lecieli? Pan jakby ślepy ślepiec. Nie do pana mszy. O, czepiec. Brat drzym, budzić nie trzeba. Czy co ważne? Ważno kosa. Jeśli potrzebował do obrazu kosy, postawcie ją w kącie. Jak się zbudzi... Już się obrazy skończyły. Płoną miną obrazy płótna. Coś dziś u czepca mina płótna. Pańska ta zarezolutna i na nic rozmowa nasa. No pewnie. My do sasa, wy do lasa. Ej. Ej, panie. Hmm? No cóż to pan śpią? Trzeba wstać. Trzeba się do czego brać. Co? Wyście tu? Któż hałasi? Wiesz, Hanusie? Ano, ościcho! Nie poczaj tu do rzeczy, co chcę panu powiadać. Cóż mi kum do ucha skrzeczy, o czym? Cóż z tą kosą, po co? A tam ludzie się szamocą we wsi, tam się garną, kupią. Może idą już, a pan się nie wytnił i śpi? A wam co się z kosą śni? Mnie się nie śni. Wstawaj, pan. Boć kumpon, rozkaz wziął jakiś ważny, najważniejszy i papiry. Czy tam co? Ja? Papiery? Rozkaz czyj? Myślę się pan prędzej. My niech po próżności nie stoję, bo mi próżno, mi tręga i wstyd. Pan mają pójść razem z chłopami, a chłopi tu już w siostry są gotowi. Zbierają się tam kole studni z gościeńca i przywalą się tu, do dziedzińca, jak się poszerzeje świt. Zachodzę w głowę. Tam w Krakowie już wszystko gotowe. Coś się chłopie zbańczyli przez długą noc! Ja z wami! Wy z nami. Ale wszyscy z kosami. Jak się patrzy, ostrzem tak. Jakiś znak. Panowie, jakieście są. Jeśli nie pójdziecie z nami, to my na was z kosami! Wyście to pożarny świt rozpalili z naszych lic! A wy zaraz w rękę nóż! A cóż se, kończy odchód? Słowie! Miarkujcie się w słowie! Jakiej słucho niech się dowie. A przecież się nic nie dzieje! To rzecz wielka! Jaka? Dnieje! Dnieje. Tak. To tam szaleje, ta majaka z chmur i mgły. Ta majaka, co się wieje ponad łami. Na liściach skry. Cud. Powinno widzisz pchły! Pchły, świecidła, rosę, ćmy! Nie chcesz znać, co są my, że w nas dnieje! Dusza świeci się, że ludko kur zapieje, że na nas czekają w mieście, że nas jest tu... Zetwiecieście z kosą cepem żelaziwym i że to nie są sny. Co on mówi? A to dziwne, bo mi się to dziś marzyło, jako dramat, jako sen. Co za temat? Kum pijamy. Ja pijamy. Ładnie wam tak z kosą w dłoni. Psiokrafią mam stać, a tam ludzie chcą się brać. Czekaj, coś mi świta. Ktoś był u mnie, mówisz kum? Taki w głowie słyszę szum. Nie pamiętam. Myśl ukryta nie może się dobyć, zgłębi coraz innych myśli tłum. Pan sobie na serce ziębi tym myśleniem, sumowaniem. Bo my się pan
obłędem. To graniczy z obłędem. Tyle zwidzeń, dziwów tyle. Jak to człowiek, z czego byle wystuje znaczące rzeczy. Ach, jaka to wielka kosa mojej ściewy. Taka szczytna. Można by nią ciąć niebiosa na płaty, jak sztukę płótna. Nie daj Boże ciąć po niebie. Mowa jakaś bałamutna. Zjawi się w naszej potrzebie nie bluźniercza, ale bitna. Panienka se rezolutna, jest nic o kosa gniewi. Jacy ściewy, moi ściewi? Dajcie mam ją do ręki. A tu już nie ro panienki. Sprawa inso. Duch! Przez Boga, duch! Gratuluję. Na noc była dziwna zjawa. Miałem gościa. Kto przeczuje? Była na duszę obława. Widziałem rycerza w zbroi. Bracie, mówisz duch? Mój bracie, przyleciał duch. Ludzie moi, jeszcze w oczach jak się stoi. Przyszedł tu. Przyjechał, Wim. Trzymaliśmy konia razem z nim. Koń był biały. W siodle lira. Myśli zbieram, słuch naginam. W siodle lira. Dwa pistolce. W mózgu kłuje jakby kolce. Myśli zbieram. Myśli zbiera. O mój Boże, jakiś chory. Grzech. Słuchajcie! Wytężcie słuch. Był u mnie duch. Werny chorak. Co ty mówisz, że duch? Oblatywał nocą dwory. Był spokojny, dziwnie silny. Dawał mi rozkazy, hasła, a był w sprawach takich pilny. Nic w nim siła, moc nie gasła. Spieszył się, wyleciał za mną. Miał objechać liczne dwory i miał wrócić do tej pory. Tego rana. Tego rana. Wieść posłana. Boże, to ściewy są zwici. A są ludzie rozmaici. My dowiemy od chłopaków, co się trzymali czapraków, jak ta śkawa w dworcu stała. Co się szarpła, to skakała. Trzymaliśmy ustki w łapach. Niej kubie pyski sprała. Co za pol na takich szkapach? Werny chora, werny chora. Obudziłem się ze snu. Kazał broń. Broń kazał brać. Lecieć? Nie, tu w miejscu stać, czekać, jak zapieje kur. Wytężać, wytężać słuch, aż się pocznie słyszeć ruch od Krakowa na gościńcu. Tyle ludu na dziedzińcu. Sami swoi, sami stoń, cała pod Krakowem błoń, pełna ludu, pełna kos. Jakaś złuda. Jakiś los. Jakieś wołanie duszy, tak długiej żyjemy głuszy. Jakiś błysk, jakiś dźwięk. Jakieś serce krzyczy w głos. A pan słucha, pan zmień. Słuchać, słuchać, co to być ma? A my słychać tętent, pęd. Tętent konia? Kto przyjedzie? Nie tu, ale na gościniec wjedzie stary lirnik siwy. Wjedzie stary werny chora? I przeżegna lirą niwy. Wtedy trzeba się pokłonić, potem siąść na koń. I gonić! Nie wiem potem co, tajemno! Potem świt. Jeszcze mrok, ciemno, jeszcze świt daleki. Z dala łuna zorna się zapala, świt! Na zapiat trzeci kur! Tak, na znak! Te widma chmur znaczą... Znaczą widma! Wzdęła się na chmurach widma! Ucichło się, szumy zaszły! Słuchać! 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 Cóż? Jakiś pęd, ile mój słuch! Szedł, lecz wplątał się w sad grusz, drzewa go więżą! Brzęk much! Nad mal w badyle suche brzęczy przedranny szum. Poklękali. Luda tłum, patrzajcie hańku dworcowi! Coraz nowi, coraz nowi! Czy on sam, czy jedzie z Połęckim, czy jest to z nim? Pokłońcie się oziem czołem. Ma przyjechać z Archaniołem od gościńca, od Krakowa. Na zamku czeka królowa z Częstochowy. Bracie, duch! Natężać, natężać słuch! Rany boskie, słyszę! Kań, kań, daleko słyszę! Gdzie? Spadły liście suche z drzew! Ustał przecie wiatru wiew! Zerwały się wrony dwie ze sadu! Z ogrodów sad! Zajdź do pola! Cicho! Cyt! Może i słychać to? Świt! Słychać, słychać! Wielki duch! Wytężać, wytężać słuch! Słychać! Cicho! Będzie ktoś! Zosiu! Zosiu, Boga proś, jedzie! Tętnij! Jedzie! Goni! Będzie zesta, dosta koni! Tętnij! Jedzie! Dudni. Będzi! Cicho! Świta! Świta! Zorze! Prawie widno to... On! Boże! On! On! Cicho! Werny chora! Świtanie na lutniach kędzi! Tętnij! Jedzie! Tętnij! Pędzi! Słuchajcie! Kochani, dzieci,
ażeby to była prawda, że Werny Chora tam leci z aniołem, archaniołem na czele. Że tej nocy, gdyby przy muzyce, przy weselu, gdyby w tańcowaniu, tam kiedyś stało się tak wiele, że Kraków ogniami płonie, a Matka Boża w koronie na wawelskim zamkowym tronie manifest pisze, skrypt, co przez cały kraj poleci i tysiące obudzi i zleci. Słuchajcie serce mi, dyszę, ażeby to prawda była, że Werny Chora tam leci, a za nim tabunem konie. Coraz bliżej. Klęknąć! Stanął, wrył! Strzymał, widać, z całych sił. Gdyby to archanioł był! Jezu! Koń! Podłodzu pan! Cóż wy? Cóż to? Hanka! Jaga! Hej! Cóż wy? Cóż to? Jaga! Hej! Cóż to, co to? Czy zaklęci? Stoją wszyscy jak pośnięci. Słysta! Hanuś! Panie młody! Łazę! Cepiec! Matuś! Panie, cóż to? Czy zaklęci? Stoją wszyscy jak pośnięci. Aha, prawda, żywy Bóg, przecie miałem trąbić wróg. Kasta zaś ta, czyli zginął, czyli mi się kało odwinął. Ja się zabył złoty róg, postał mi się ino sznur. Ja ci spadła czapka z piór. To mi się chylał po tę czapkę, to mi może się odwinął. Miałeś, chłopie, złoty róg, miałeś, chłopie, czapkę z piór. Czapkę zełba, wicher z miód. Bez tą wiechę, z pawich piór. Ostał ci się ino sznur. Najdę gacie przy figurze. Pod figurą ktoś ich stał. Z trasy u rozstajnych dróg. Czy to piął? Czy nie piął kur? Już świtanie. Tu trzeba bydło pasze nieść. Trzeba znąć sieczki, ważyć, wieść. Jakże ja se radę dam? Oni w śnie, ja ino sam. Wszystko tak porozbierane, wszystko z rękami na uszach. Dech im zaparło w duszach. Jako drzewa rośnie w ziemi. Jak tu? Co tu radzić, wiem? Chaj się im zabył złoty róg. U rozstajnych może dróg. Czopkę straszny wicher zmiął, bez tą wiechę z pawich piór, żebym chociaż róg ten miał. Strasznie się zaszumowali, takim czor z marszczek śpion, jakby ciężko pracowali. To ich lęk i strach tak wziął, posłyszeli ducha głos, rozpiąć się nad nimi los. Jak się męczą, pod nich sieko, blada żnica przy obleko. Jak ich zwolnić od tych mąk? Powyjmuj im kosy z rąk. Odpasuj szable z pęd, zaraz ich odejdzie smet. Na czołach im kółka zrób, skrzypki mi do ręki daj. Ja muzykę zacznę sam. Hej, gra! Pan już
nikta nie znajdziesz to. Ze skałek postrzeguj proch i ciśnij w piwniczny loch. Lewą nogę wyciąg zad, butem zakreśl wielki krąg. Ręce im pozałóż tak, niech się po dwóch chycą w bok. Odmów pacierz, ale wspak. Ja muzykę zacznę sam. Tęgo gram! Tęgo gram! Będą tańczyć cały rok! Już nie mają kot. Rozśmij im się w nos! Już ich odsetnę cnem. Już nie czują pęd! Pytają się w tam! Już nie mają ram! Zniknął czar! To drugi czar! Tyle par! Tyle par! Tańcuj! Tańcy cała sopka, coś to ty za parobka? Kajsi mi się zbyła copka. Przecież druzba, a druzby to w copce służba. Miałeś chamie złoty róg, miałeś chamie czapkę z piór. Czapkę wicher niesie, róg huka po lesie. Ostał ci się ino sznur. Ostał ci się ino sznur. Jezu. Jezu. Zapiął kur. Hej! Hej! Bracia! Chyćcie koni! Chyćcie broni! Chyćcie broni! Czeka was wawelski dwór! Ostał ci się ino sznur! Miałeś chamie złoty róg. Chyćcie broni! Chyćcie koni! Nic nie słyszą. Nic nie słyszą. Ino grani. Jakieś ich chyciło spanie. Pieje kur. Ha! Pieje kur. Miałeś chamie złoty róg, miałeś chamie czapkę z piór, czapkę wider niesie, róg huka po lesie, ostał ci się ino sznur, ostał ci się ino sznur. Miałeś chamie złoty róg, miałeś chamie czapkę z piór, czapkę wider niesie, róg huka po lesie, ostał ci się ino sznur. Ostał ci się ino sznur! Miałeś chamie! Złoty róg! Miałeś chamie! Czapkę z piór! Czapkę wicher niesie! Róg huka po lesie! Ostał ci się ino sznur! Ostał ci się ino sznur! Miałeś chamie! Złoty róg! Miałeś chamie! Czapkę z piór! Czapkę wicher niesie! Róg huka po lesie! Ostał ci się ino sznur! Ostał ci się ino sznur!
Szanowni Państwo, teraz 20 minut przerwy. Otworzymy już bufety, ale pamiętajcie, że za 20 minut ogłosimy to głośno, głośno. Zapraszamy na film tu i w różnych innych miejscach. W sali 210, na foyer. Film. Dziękuję. Byliście wspaniali wszyscy.